Það var góðu sigur hjá þínum stúlkum hér í dag. Hvað, hérna, hvað heldur að hafa verið svona það sem að skapa þennan sigur? Ég held að sem nú bara, þú veist, það svo Martin hefur komið út í svona heilan körfuboltaleik. Skotin fjallur kannski svolítið með okkur á ákveðnum tímapunkti og kannski ákveðnum hluti sem við erum komin lengra með okkar varnarleik. Þær voru að fá sinn kanon, svolítið erfitt að fá besta leikmenn sinn núna stuttu fyrir mót, en við erum búin að vera með okkar leikmenn saman bara frá því ágúst. Þannig að ég held að það er kannski sé helst í munum. Hafa Haukar verið, ykkur spáð? Hérna, einhvern spá deildamastir titlum, ég veit nú ekki hvort að, ég veit ekki alveg hvernig þessi spá virkar hvað var að spá í Íslandsmeistaraðinu. Spá hann í tónum. En þið ætlaði ekki að spila með erlenda leikmann í vetur það? Það er ekki rétt skiljið mér. Við erum ekki með kanon núna. Nei. Þetta hefur bara ekkert verið rætt hann þessi okkar á milli. Það er bara, það var ákveðið strax í upphafi, við erum ekki að vera með kanon. Við hljótum að hann möguleika inn eins og hver annar. Það er svolítið bratt að segja að taka deildina kanalaust og vera Íslandsmeistarar. Ég fíla það, það er mjög gaman. Já, það er sagði næsta bæðar, hvað skil? Já, það er rosalega skemmtilegt og bara það verið season 2 remember, sko. Já.